Yes. Unajua sasa reggae nayo ukicheza hata kama uko kwa kitanda I never realized that you've slept. Yes. Unaamkanga tu unasikia hujalala. Hizo nyimbo ulikuwa unasisikia hata kama ulikuwa umelala, unaona tu zilikuwa tu. Yes. That's the beauty of reggae music. Yeah. But it is with our generation. Yes. Tia ya mekua. Aya mekua matu reggae neke. Aza. Ama ina Elephant Man. Ona Elephant Man matoke moria no matu. Orio Elephant Man no. Maina iliko. Maina isi. Abanton. No, doli reggae. Reggae gutire hari playlist ya odere reggae. Adikona reggae. Icio ma Abanton. Ngani adikona reggae? Aya. Ndũthikagĩrĩria message tondũ reggae ni message. Burning Spiaga. Reggae is message. Nĩrĩkũ ũkoragwo nayo? Rwa mũndũ gwĩtwo ũrĩa etagwo ya ũrĩa gwĩcirĩtie nĩ rwa mũndũ gwĩtwo ũrĩa nĩ Morgan Heritage kana Morgan ũyũ ũngĩ Captain Morgan nĩ Captain Morgan ũyũ ũngĩ nĩ ũrĩkũ ũraria ũhoro ũrĩkũ? They don't have anything reggae in their playlist. This is only Abanton. Usiku anajua sisi ya wĩcirĩtie mũthoni nĩekona tũrege Morgan Heritage. Nĩ ũkoragwo na tũrege ona ngĩmorĩru Arake Dube nĩ only moi no ask any song by Arake Dube matioi. Koguo aini arege marathira na ithuĩ. Yes. With our generation. It's our generation. They'll be gone. You would enjoy to listen to reggae music. But I tend to think maybe no Gugu Kenya. Maybe. No, the Gen Z's horror reggae. No. No, Kikinya ripoti ya Jamaica. Matika kulutanya. Matia konoka. Waasha kushoka. Good. Nyimbo icio nicio ciatũigaga.